Зохан Якут Productions представляет! Я иду за головами врагов. Кто не спрятался, я не виноват. Главных ролях Зохан Якут. Автор сценария и режиссер-постановщик Зохан Якут. Оператор также Зохан Якут. Дьара, үтүө кэннэн, үтүө кэннэн күндү доҕоттор. А, настал этот день, когда мы будем играть... А, блин, я как всегда, я как всегда, я как всегда... А, нет, правильно же. Ага. А, зеркально тут видно. А, елка. Ах ты хитрая, хитрая веб-камера. Ты меня поймал. Понял, да, веб-камера? Это я обращаюсь к своей веб-камере. Он меня поймал. Я-то подумал, манан кэтиллэн турар диэн аатым. Бу мантыкам. Бу мантан көрөбүн близу угум Оказывается, оказывается, он так тут зеркально показывает. Ах ты гребаная чертова веб-камера. Ты сегодня 1-0 меня сделал. Придурок! Ублюдок! Я посмат. Чего, ничего страшного. Ничего страшного, такое бывает, и не такое мы видали в своей жизни. А, какая-то гребаная веб-камера меня просто одурачила. Я одураченный. Я самое слабое звено. Болдум. Ладно. Ну это так, ну это так, ну это так, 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 так. Когда вы здороваться будете, я не знаю. Потому что у нас небольшая задержка. Ну, небольшая, а большая. А все почему? Все потому, что благодаря нашим стрим-снайперам. Стрим-снайперисты молодцы. Из-за них у нас прямого контакта с вами нету. Спасибо им скажите, лайки им ставьте. Стрим-снайперам. Так, эм, играем мы в PUBG. Тон-тон-тон, PlayerUnknown's Battlegrounds 2007 сыл. Хас тохтар билии ханһылый. Билбэ биир. Түөрт эрэ буолбут. Всего лишь 4 года. Я играю PUBG. А шутка. Я не играл. Я особо не играл, вы знаете. Недавно только начал декап, и у меня вот такой вот охуенный а, человек-муха, видите, да? Танцор диска. Охуенный человек, а, очкарик в жопе шарик, а тут какой-то это скафандр, не скафандр, я не знаю, что это такое. Газовая туох диэн буолар, били туох диэн буолааччын, военный туох туох буолар, газовый баллон. Э, не, пошел, сам ты газовый баллон. Нет, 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 это не газовый баллон, это как-то по-другому называлось. Называлось это... Хотя хайдах билэбиний, туох туох буолар, маннык газтан хайыр. Ну вы поняли, вы все поняли, а я дурак не понял. Я один только не, не понял, а все поняли. Это называется... Короче, маска. Газовая маска. Это не газовая, а баллон. Э, нет, нет, нет. М-м, напишите в, в комментарии, что там, как там, как называют и так далее, и так далее. Я не знаю. Человек просто не знает. Просто человек не знает. Некоторые знают, а я не знаю. Вот такая вот, и, вот такое вот начало стрима. Как вам нарезка лучших киллов? Напишите в комментарии тоже, плюсики ставьте, если вам понравилась такая вот охуенное начало. Ну, я думаю, охуенное. А как вы думаете, я не знаю. Мин билбэппин. Так, немножечко по-русски будем разговаривать, потому что вдруг другие регионы нас смотрят. Признавайтесь, кто из вас а, из другого региона. Если нет, то скажите. Ахалы-махалы баран иһиэхпит этэ буоллаҕа димэ диитиэннэр ёлкалар өйдөөбөттөр инники сырыттырдал бэтиэн атын регионнары баршаға көрөбүн индиэххэ да билбэттэр инник туох диэппин этимэн вы это главное это жить молчите хорошо ага. Ам, так а, хаһан GTA RP оонньуугун диэбиттэр биһи күүтэбит диэбиттэр GTA RP буолбат там стрим снайпера тем более урут этэ билигин вообще стрим снайпердарын көрбөхтүм вот знаете стрим снайпердер диэннэр баалар олор таһылтаан определенно задержка PUBG даҕаны гынан бараммыт кинилэртэн алтаан кинилэртэн алтаан GTA 5 RP оонньообоппут батыһан тиийэн кэлэр тураллар ханна сылдьаргын билэллэр вот такая вот такая вот история. Люди, которые не понимают, что такое стрим и так далее. Лишь бы көстөөрүлэр диэбит курдук тиийэн кэлэ дьаллар. Вот так вот. Поэтому GTA 5 РП, не знаю. Даже если будет стрим буолбакка просто хаһан видео оҥорумга ман чиһин эттэхпинэ поднадоело. О, так, ошибка видеопоток поступает слишком медленно. Это что такое? Так, так, так. Это что такое? Я не понял. У меня что, проблемы с интернетом, что ли? Нет, вроде проблем нет. Так, нормально все видно, да? Көстөр да бар, да? Чөйдү көстөбүн, да? Барбын да, ваш микрофон или ох? Или меня нет? Бэм бэбэр онньуларым була. Көрөххөр бар дуохт стрим, башка бомут дуохт. Боматах быһалаахпыт бэм манна кэбилен олоробун дуайнахта. Анда орону быһалаахпыт кэбилен олорор быһалаахпын не. Ладно, что это такое? А, а, это реклама. Сойдум, если вы туох гардеробум костюм тоже диэн Угу. А, во, во, угу, костюм тоже. Вот, хорошо. Ухата. Так, в 2К настраиваю. Качество авто турар, как всегда. Дигит, кстати. Он дигит Ну вот, 2К показывает нормально. Хороший, нормально. Иду костер. Угу. Чэ, маннык диэххэ. Угу. Так, здорово, Зохан, заставка то можно да, это пак, здорово, здорово, ол четкий хайлайт, здорово, заставка даҕаны уһунун. Холодное золото көрдүҥ да диэбиттэр, суох көрө иликпин, тугум суох, QR-кодум суох. Лайк с подлетки диэбит, Алек, Алекс Семенов. Противо... А вот противогаз, елки, газовый баллон дилеров. Елки-мотанки. Ну сразу эти да елка. Здорово, Зохан, көрбөтө ыраатта диэбит, Аял Сунтар уолум. Здорово. Ага. Пока хаппат, киирэн да отрядка нет, отрядов не надо, дуо не надо, утуруктан көмүскүүр маска диэбит, а, утурук, а, утуруктан көмүскүүр маска, да. Значит так, если кто-то пердит у вас, вы надеваете вот такую вот противогаз. И все, все нормально. Если у вас однокомнатная квартира, покупайте противогаз. Если ваш сосед или совместный житель, или кто там у вас, живет с вами, и он подлый скунсера, о вас не думает. Не просто скунсера, а скунс эгоист. Врагу даже не, под, не, пожела, по, по, не пожел, пожелаешь. Скунс эгоист называются такие люди. Киинэ көрө үстүөт буолан киһи тулан утуруктаах. Бетте, все. Что делать? Открывать форточки и ждать. 4-5 минут. Но для этого придумали противогаз. Поняли, да? Кстати, посмотрите. Посмотрите на мой калаш. Как бы он? Охуенный, да? В стиле Зохана. Так, лазерный прицел. Что за говно? Что за лазер? О, М24 сразу хорошо. Это я беру. Это я беру. Тем, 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 пем, прем, прем, пем. Тохто, эмиэ дьаабыланан Так, так. Угу. Ну, дымовая нужна будет, да? Когда-нибудь это будет нужна. Так, все, я готов. А что так тихо-то? Ням-ням-ням. Почему так тихо? Где подонки? Где ублюдки? Не нравится мне эта тишина. О, коллиматор. Коллиматор это хорошо. Коллиматор это... Так, увеличку, увеличку уже не надо. Ну, на всякий случай возьмем, хотя... Хотя не надо. С Давайте, бу рауҥҥа буоллаҕына. Туохпун обкаткалыы Обкаткалыы давайте без эмочки. Ну, блин, зажимать с калаша я умею, нет? Вроде нормально было когда-то. Но если найду глушак, то все будет хорошо, офигенно. Кстати, посмотрите, вот тоже новый скинчик на М2, как там, М24. Вот такой вот. Охуенная штука. Называется. Не знаю даже. Вот такая вот. Вот такая вот штука. Такая вот штука. Так и живем, ребята. Онно оннум да бүттэ быһалаахта. Ити курдук да. Да оннум элбэх, кстати, дьигинэ, по идее. Так, ну-ка посмотрим. Что у меня тут? Эргиллэ түһэн бараммын эти дьоннор хэриилэһиэм да хатан. Так, а мне нужен топ-1. Но. Блин, что-то так тихо. Очень-очень странно. Странные дела творятся в этом мире. Зомби-страна или что, я не знаю. Слишком все это тихо. Загадочно, таинственно тихо тут. Мне это не нравится. Никто не бежит, никто не ходит. Абсолютная тишина. Что за дерьмо творится? Что за дичь? Я в шоке, ребята. Я в шоке. Вот это канон уйкыр. Hello! Багыта! А, ким баарый? А никого? Блин, вот это мне не... Даже анты кутталлахпа Да ладно, это хоррор, что ли? Это точно папки или не, я попал в другую игру? Подонки! Блин. Где хоррор галяпмут? Это фасмофобия или что-то там типа тому-то подобного, да? Оннук курдук тихэддэр. Так. Ну блин, калааһынан бардым чэ буолла. 6х, это хорошо. Аны барыахха. Блин, тоҕо ким да буолуой? Эй! Так, так, так. Так же не должно быть. Или я попал на сервер один? Hello? Hello? Смотрите, что делает мой человек. Блин. Странно, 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 ребята. Полная тишина. В тихом омуте черти водятся. День блядь-то. Төбөҕө тыллары буоламан ыгдьым. Ити массыыналамман бараалыкканако. Блин. Ким да уохта? Да неужели? Это какая-то шутка. Это какая-то шутка. Проклятый город. Так, П5 аптечек хватит, хватит уже пола. А, ылдыл, акаар курдук. Эс, ким да буохта? М-м-м. А что за, что за, что за страна такая чудесная? Тоқта. Ким эрэ иттим буола. Ох, Та микрофоным хэппитти. Или наушнигым барахсаабытты. Тоҕо ким да буолуой Чэ ладно. Чэ покаларын доҕоттор. Мин бардым. Покаларым. Ублюдки! Ой, муостаҕа өлөрөллөрө буолла так. По-любому. Бааллар буолуохтаах. Блин, пугало турар эбит а. Киһи турар диэн Ол диэки туруохха наада. Муостаҕа баһааста суох буолунар баһааста. Так, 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 так. Блин, син биир дьикти баҕайы. Ким да суох, вообще ким да суох. Так должно быть, да? Тугура били зомбилах дойду кэлэ курдук мне. Совсем никого. Блять. А! Ага, вот он, вот он, вот он, вот он, человечек. Ну пока, гынан тохто тохто, пока, кэпсэтиэхпит. Пока ее посмотри. Блять. Еще один человечек. Сыыталлар саһаппаккала. Тохто тохто. Так, Оһо манна кэлбэппин бу каарыба аһаҕас баһырды. О! Э, сука. Tutsa айдан эбит. Здорово, хорошего стрима и чітких хедшотов. Опу! А! Да ладно, что вы творите, ребята? Оба өстө бармана. Убийцы! Маньяки! Так, спасибо за донат. Потом прочту! Елка! Ох, За мной охота. Охотники за привидениями. Шутка. Это был юмор, конечно. Это был юмор. Еще один охотник. А сколько вас? Сколько вас всяких тварей? Ханта төрүү төрүү дьоннор эбит ол бу. Так, так, так. Блин, кома Даже что-то нехорошо мне. Мне что-то нехорошо, ребята. Ыытар манна. Донаппын аҕайым. Түгүнүк, түгүнүк, түгүнүк. Хап, хап, хап. Так, Инкай, здорово, хорошего стрима и четких хедшотов. Спасибо, Инкай. Спасибо огромное, спасибо тебе. Большое спасибо. От души. От души, душевно в душу. А, кстати, лайки прожимаем, ребята. У нас чима, а, чимбобака, блин. Стрим один час. Если наберем 100 лайков, плюс один час. 200 лайков плюс еще один час. И так далее, и так далее, и так далее. На стрим Рюбин. 5-6 часов стриминга. Это плохо. Это плохо. Людям все поднадоедает. Поэтому стримы должны быть короткими, понимаете, да? Стримы должны быть короткими. Так, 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 так. Я не понял, я не понял. Бля, ну такое, хаддар месте эмиэ да үчүгэй, эмиэ да куһаҕан. Бу манта тахтарын иэдэйэбин эмин. А ты туох-туох киһитэ кэлиэ биллибэт. Так, бүттүттэн хуох-хуох бүттүр хаддар. Самбай хаддар. Не нравится мне все это. Ой, манна балыктыы-балыктыы туруоп буолла дии. Удочкабыт суох аата. Ордуҥ баара буолуо да, ууга умсан көрүөххэ манна балык үйүҥ баар буолуо да. Баар бу балык. Бу уубут ырааһа дии. Алдан алдан эн устуй мин санаабын көтөҕүй Алдан алдан туох эрэ хаппыт В детстве по такая песня была. Алдан. Так, так, так. Блин, бу мантан кэллэхтэр өлөрөллөр. Мин хаддара что-нибудь домик какой-нибудь. Бу дьиэни явно ыллар ити массыалаах дьоннор. Штурмнан көрөрүм дуу, мать тем бармына. Твою-то мать! Диэн бараммын. Как думаете? Блин, барыта кутталлаах баҕай. С лутом у меня все нормально. Пока что, да? Потайной ключ ханна баарын билэҕит дьиктаҕына в чате напишите. Где открывать этот гребаный ключ, я не знаю. Все знают, а я не знаю. Блин. О! Это что за... Что за Дед Мороз? Ах вы черти. Миэхэ бырыгыахтара ньуоккала. Окук, массыына. Слышите, да? Рев мотора. Доминик Торетто где-то гуляет. Шастает, гуляет. Сколько там время? 9 часов! Так, оттоох игэдьиэхпин наада мин хаддар. Хаддар тиктуар кидьэбин. То буоллун, зато топ топ киириэх попала. Ха-ха-ха. Ничего страшного, для первой каточки сойдет топ-1. Нормально же. Топ-1 ловите, все, мы довольны. Я-то буду доволен. Насчет вас я не знаю. Вы хотите крови. Ну, я тоже хотел. Гаман ол куоратым пустой этим. Вы сами все увидели. В городе, где должно было быть много экшена, никого не было. Все испугались. Угу. Зона здесь. Понятно. Хата манна күүрэ турбутум да сүһүт. Топ-1, топ-1, топ... А, арай умна умса умсабын топ-1 ыллахпына? Это какая... Каким надо быть сволочем, чтобы нырнуть в воду и взять топ-1? Для чего у меня этот э, противогаз? Он же с воздухом должен быть. Короче, бу дьиэни ылыахпытын наада эбит. Бу дьиэлэри. А там по-любому люди. Так, так, так. Минутку, минутку, минутку. Минуточку, минуточку, минуточку. Тихо, Арман! Тихо! Тихо! А, тихо! А, кыртыгаңас, ёбаный! Ах ты черт, манна кэллэ сатан. Нет, нет, манна дьуотахтар. Сковорода! Это лобода! О! Да ладно. Мне повезло больше всех. Мне повезло. Больше всех. Блин, ну калаш такой тебе, блин. Ой, понятно. Дьиэттэн ыппатабыт да? Дьиэттэн ыппата. Так, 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 так. Так, минутку. Охуенный человек тут. Блядь. Онтон эмиэ кэлэллэр буол. Ок, зона иннан иһэр. Молодец. хорошо. Блин, ну все-таки өлөрүм була. Елки-моталки. Сзади есть люди? Эх, киириэххин уга. Мантан точно пат аанарыллыбатаҕа. Дьиэким да короче. Дом-то чистый. Кэннибиттэ кэлиэхтэр диэн куттанабын мин. Вот чего я боюсь. Манна киһи баар явно. Ой, дьар. Эх, ох. Вот он. Умирай же. Эс! Говнецо на масхалате! Иди в маскараде работай! Ой-ой-ой. Ах ты тварь! Бомбалынан кэлиэ манна. И... Ол диэки тыппыта. Ах ты тварь! Ублюдок! Блин. Ты кто воин? Ах ты дерьмо, а? И как мне добежать-то? Би кэлэр тэҥҥэ сүүрэбит, хайдах гыныаххыный ну-ка. Онно барбыт үһүгүнүй? Кэлэргэр тиийэҕин. Блин, бу Камчаткалга то везет-то, а? Тоҕо манна бырахпатылар? Тохто, тохто. Ой-ой-ой-ой. На! Лайки ставьте быстро! Хедшот! Логан, ты дебил, не умеешь играть, и так далее, и так далее. Мы все это слышали. Ах вы подонки! Да ёбаный да! Чыгыратта. Твари! Да ладно, ты как меня видишь или не видишь? Наугад, что ли? Блять! Ну все, бежим. Кто-кто? Тварь! Зона под названием Тварь. Ублюдская зона! Я посмотрю. Вы думали, какая-то зона меня убьет? М-м-м! Мерзавцы! А бы, зона ты почему так, ёпаный? Успокойся. Ты жесткий человек, Зохан. Ты должен. Ты обязан это сделать, понимаешь, да? Ты обязан взять топ-1. В каждом бою. Ай, как да. Ладно. Тихо. Ай, блин, ну почему ты побежал? Блять, еще попрыгунчик у меня, да? Ай-яй-яй-яй, нет, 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 не умирай. А у меня АВД где, кстати. Все, я умер. Бакиба. Зона! Гребаная зона, сука! Как так ты, ёк? Нечестно же, нечестно! Я же стремлю, ёп, посмотри, дайте зону мне! Подонки! Ладно, зато два охуенных килла. Вы видели все, все вы видели, все нормально, все офигенно, вы все видели. Ну, неплохо для начала. Для начала это нормально. Зона эбитэ буоллар, конечно. М-м, зона эбитэ буоллар было бы получше. Но что есть, то есть. Вот такая вот история. Ладно. Айыхпытый. Барыта хомойуу, барыта кэлэйии. Барыта бүттэ. Ди курдук. Так, а, лайки 86. А, 100 лайков добиваем, ребята. М-м-м. Кытаат Зохан, лайк барда сразу чокка сайдың айыбын диэбиттэр. В доме куһан бай дьиэ барыма лучше диэбиттэр. Ранговый да бузохан якут диэбиттэр. Нет, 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 ранговыйга түөрт понньугун. Все вначале же спрыгнули. Бурааны баһын бат, ага, муус тарга чокка масын Зохан нучча буолбут диэбиттэр Бурай. Муус тарга чокка массыына бу аха бээһэ Жанна диэн диэни кытта дуо оонньуу олороруҥ дии. Бээһэ Жанна диэни кытта оонньуу олорор. Жанна диэн вот ити биилик диэн ити ити оҕотун аатынан туохтан ааспыт. Короче, оҕотун оҕото оонньообут бастаан кыыһа төрөппүт оҕото Жанна диэн аат аатынан онтугата буоллаҕына онтон буоллаҕына онтон папата быдьааммыт. Ну-ка, Жанночка, выбирайся-ка. Теперь будете играть, папа. И поэтому Жанна 08 диэнинэн оонньуур. Хэп. Атын уларыта уларыппакка сылдьар. Хаһан кролик бруолуун оонньугун биллибэт. Та онтук диэтилэр туох баара? Прям ран держи лайкосик, бу неделю бити турулла с таким темой устам постримить до поздней ночи за 10 минут уже 51 лайков. G батта очас кин көрдөрүөҕэ дорообо кырдьаҕас. G батта очас кин көрдөрүөҕэ. G. Туох G-та? G? Нажал? А ничего нет? Угу, угу. Та... Ну, как-то так. Хотя бу тугун бытааммат күлэлиир. Ити киһини ытыы уһуктаатын. Оннук эбитэ. Ыппаккабын бары ытыы уһуктаайппын. Елки-моталки. Ну, я затупил. Человек-то тупит. По большей части элбэхтэ тупит. Это не буолар, ничего страшного. Угу. Угу. Так, кстати, завтра, завтра, ребята, завтра у нас будет стрим по CSGO. Лера диэн стримеры билэҕит да, били мафияны оонньотооччу Лера ким диэнтэй? Валерий Баи. Ол кыыс командата жесткая командалаа эбит. Ааска регион стримигэр көрбүтүм. Ол иһин мин командам уонна Лера командата. Тим Лера против Тим Зохана. Завтра будет. А, где-то в 10.30, да? Лера уоҥҥа үлэлиибин диэбитэ. Хотя в 11 диэххэ, да? Завтра, а, позднее-позднее время, когда вы будете спать в 11 часов, у нас будет стрим с одним онлайном. Пускай так будет, зато мы впечатлим. А, Лера Тим и Зохан Тим будут сражаться в CSGO. За кого болеете? Как думаете, как, а, какая команда выиграет? Ставьте, э, это, ставьте лайки, действием, елка. Комментарий говорю. Как вы думаете? Кто победит? Командата жесткая, это сразу билэ этэбин. А, регион стримигэр баар дьоннор билэллэр. Так что будет жестко, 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 жестко будет. Жесткая заруба будет завтра. Или, или будет завтра жесткая заруба, или будет адская мочилова нас. Но, но ничего страшного. Индуолтерм еще Конечно, я плохой из этого. Мен просто как комментатор буоларым буолар, скорее всего. А то оонньуубун, конечно, гынан баран куота саха дьон оружие таһааччы, АВПшник иин турарын иин биэрэрин иин этээччи киһи буоларым буолар. Маннык өҥөс гыммаммын. Таххабына туппаҥ! Өлөн маммын. АВП онно турар эбит. Ол да туһа, информация хаамай туһалаах. Я танкист буду. Танковать буду, понимаете, да? Хат-хат-хат, кролик курдук күүрэ Оннук, тоннук. Как-то так. Хоттороҕут жыбы диэбиттэр. Ну, завтра посмотрите. Напишите, напишите. Для нас это хорошо. Инник дииргит. Оттороҕут и так далее, и так далее. Ваша неуверенность дает нам мотивацию. Дюстан Турбукин завтра обязательно будет. И так далее, и так далее, и так далее. Вот. Основной это такой сговор, когда ты Хотя бы бикин өлөрөрүм Хотя бы бикин өлөрөр Даже регион өлөрбөтө кими даҕаны быһыылаат Мин алҕаска баҕар Lucky Punch, Lucky Выстрел. Доктор, все. Успокойся. За тобой приехали. Быһыылаах. Хотя не точно. Так. Угу. Угу. Хоп-хоп. Хоп. Так. Угу. А, ну, блин, такое себе. Давай подбор уже мне не... Давайте вот так вот. Да ладно! Тут, успокойся. Ой-ой-ой. Ланас. Тут кто? Блять! М416 был, пожалуйста. О! Блин, МК дьикти А почему сумок нету, а? Блин, маннык уже явно хоппаппын мин. Прицел, хотя бы какой-нибудь дурацкий, тупой прицел. Абсолютно любой прицел, пожалуйста, я посмотрю. Твари. Маннык да О! Сумка! Сумка, сумка, сумка. Одикиһин биир да сумка суох. Баралар бут массыына. О! Сумочка. А это что за автомат? Е! Это хорошо. Это получше будет. Тут хотя бы зажимать можно. Можно зажимать. Это что за говно ты берешь? Ну-ка брось свой мусор. Поганский. Это би... А то... Так, снайперка время прицел надо. Я в шоколаде буду. Блин, калаш пар, а патронов нет. О! Е! Ылы, посмат! Тихо. Дарман. Тохто. Манта қар жаллар эбит. Вот это лыр быһааты да? Тихо, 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 тихо. Так, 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 так. Атыылыыр этэ дии. Этот где? Стрелок Ворошиловский! Ты где? Where are you? Диэн буолар да омукту. Where are you? Сам ты вер. Угу, там есть. Понятно. Ну, так и должно быть. Он на бабухтахта. Только я не знаю. Кто в теремочке живет, я-то не знаю. Давайте посмотрим. Надо штурмовать, нет? Эти, давайте. Штурмуем. А, будет там барды быһылаахпытта. Кимер көттө ди. Угу. Таххан биэрбэт. Лучше киирсимэн позорга киирсиэххит так, э, киириэххит так диэбит сахалаев как. Ну не знаю, не знаю, завтра посмотришь. Тохто, айтарма. А, бля, киһи турар диэн аабытым. Оттур рэп, ёлка! Ким оту үүннэр дьэрийтин. Дьаабыл. Ох, манна дьуотахтара. Большая птичка тут. Это как понимать? Или это засада специальная такая? Странно, странно. Тут большая аптечка, и никого нет. Это законно, да? Хм. Гребаный странный мир. Мир, в котором я живу, называется... Туда. Тугдюки ханна Очень хотелось бы с ним встретиться. О, кар тупигна Мари, йока. Угу. Кстати, после обновы, многие, наверное, не знают. Вот это называется, ким диэний? Дымовая граната. Она как бы стреляет и все. Ты передыменный! Табаахын тардык ааҥҥыт сабып Марина урут киирэ хатыы турдахпына ааны иннигэр сабарбыттыккаары. Так, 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 так. Ну, быһырыга МК-нан бараппыт. Гаман калаш. Блин, калаш убойный дигинэ. Э, ох, МК-нан барык. Все-таки, все-таки на МК. Патрулым нахал бәтэ жаҕанда туга тыйда. Иэһэ таһынан бараагынна ди. Маны хатаман ыкка наада быһалаах. Бу мантан. По-любому бараллар. Били массыына бар да. Уже угнали. О, ко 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 көрдүм көрдүм киһи сылдьар. Массыына киирэн иһэр. Очень. Көрдүүт Довольный такой, радостный такой человечек маленький. Маленькое говно. М? М? М-м-м. Лайки ставлю. Ублюдок. Так, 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 так. Еще один придурок где-то бежит. Ползучая тварь. Вонючая, ползучая. Крыса! Нахуй не А этот удрал, да? Өлөрбүт ким ханан баардай? Уттан айыккыбы. Ну этот удрал. Беги, беги! Форест Гам хренов. Так, только манты үүрэн кэлиэхтэрин Так, так, так. Угу. Тихо, нормально. Блять. Мин көҥүл киһибин тугу баҕарар гынабын Көҥүл киһибин баҕарбыппын толоробун. Здорово. Здорово! Это кто у нас такой добрый человек? Угу. Я машинный воин. Так, спасибо, блин, ааҕыам сөп. Чүһүгэ тиийдэхпинэ. Проявите немножечко терпения. Я, как всегда, очень рад за твой донат. Оп, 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 оп. Салый, салый. Аннар тохтоон надо. Надо где-то установочку сделать. Hasta la vista, baby, надо делать. На тебе! А вы-то подумали, что только гоночные машины так могут. Ничего подобного. Это PUBG. Тут талант надо иметь, а не машину. Киһибит аһарар атта, тохто тохто. Манна киирэн тохтуубутту кыратык. Туй бу. О, вот это мне нравится. Так, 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 так. Нет! Так, ну пока нормально, сидим. На ровном месте. Мы просто сидим. Так, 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 так. Блин, кэлиэҕэ доҕоттор. Ити интернетим арахсанна. Извиняюсь, 1500 извинений, пожалуйста, извиняюсь. Арахсы да, задержка сети туора буолла, короче, с интернетом что-то творится. Дичь творится. Ол диэки барыма наоборот, ол диэки бар хата хаддар Так, дьиэ була эһэр киһи дьигинэ. Так, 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 так. Туора чуй ба, чуй ба дьиэ булуохха надо. Харар үһү. Блин, ну чё, тогда стрим на этом все, что ли? Получается все. Я с интернетом ничего не могу сделать, ребята. Нам придется просто вырубить стрим. Манна киһи баар. Блин, убивать надо было его. Но... Едем дальше. Массыына ыраах суурукка. Так, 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 так. Во, мы на середине. На, маннык гына. Эчэ наһаа инник гыммата. Так, так, так. И все. Закрепленное место, Димон, ребята. Теперь знаете что? Мы должны подождать тех, кто приедет на этот маленький теремочек. Биотуалет называется. Анна баарый туалетым. Аны гынастым туалеппын. Я... Эм, я заблудился, ребята. Это нормально, да? Но это же лес. Это нормально. Нормальное явление. Зохан пошел за грибами и заблудился. Где-то тут, где-то тут биотуалет был. А я пропал. Я не знаю где. Гребаный самолет. Ты где? Көстүбэт аһаата самолете. Я пропал, ребята, я вообще не понимаю, где я. Кто я? Кто я? Где я? Манна үрдэх мас, манна кэллэх мас, онно бардах мас, манна бардах мас. Ол аата я мас! Э, мас диэччилэр быты дьоннору. Я стал деревом. Я, блядь, полено! Буратино поганая! Оказывается. Ну ладно. Карабас-барабас, я тебя найду. Но было бы хорошо, если бы я тебя не нашел. Странное такое место. Странный домик. Так, интернет снова тупит. Обыска Марара сразу. Ну, в общем, это последняя катка, походу. Это последняя катка. На этом все, дорогие друзья. Я сейчас умру, так сказать. Потом на этом все. Наш интернет не позволяет. Ублюдок. Да. Ну такое вот. Чувствует. Мой поганый интернет все чувствует. Так, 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 так. Вот так. Молодой пацанчик, молодой человек. Ну вот, весь онлайн пропал, потому что мы уже два раза арахсанули интернет. Прикид арахсанула. Такое бывает, это нормально. Хотя это не нормально вообще-то. Ой, дьэ наһаа Ленин памятнигын курдук хаддар маннык аһара кылбайан аҕай туробун диэбит миигин өлөрүҥ диэбит баатык. А меня-то убьют. Саина Мини, здорово. Э, Саина Нини, Мини. Маленькая такая мини Саина. Саина, привет. Нини. Извиняюсь. За мини. Ты не мини. Ты big, Саина. Большая Саина. Э, вот, big ты на кто. Так, Саина Нини. Саина Нини, привет. Так, давайте маннык кытыыннан хоос дьахара. Ага, ыртыка тугар буолла. А, вот она, моя тачка. Вот она, моя охуенная тачка. Ол аата бу өттүттэн кэлиэхтэрэ тачкабын көрөн да. Мы немножечко вот так вот прыг, скок, прыг, скок делаем. Понимаете, да? М-м, сейчас идет-то интернет, сейчас нормальный. Өссө бөхтөйн, өссө биирдэ иһиҥникин араарыхпыт стриммытын. Ну не хотят вот. РТК не хочет, чтобы я стримил, понимаете, да? Зохан! Выруби свой поганый стрим. Нафиг нам не нужен твой стрим. Съебись отсюда! Диэтилэр, ютубтар ребята. Понимаете, да? За стрим все равно ты 300 лайков не соберешь. Дебил! Якудза 82. Ну, я его знаю, он, я его убивал уже. Так, таптым, ё, блядь, ну как так? Еще бат... Ё, ыксалым. Эти туохпут буруйдаах, наш интернет буруйдаах. Араҕас тараҕас, араҕас тараҕас, араҕас тараҕас. Так, хайыбытый? Так, ну-ка проверю-ка интернет. Свой поганый интернет надо проверять. Скорость, скорость, скорость какая? Если плохо, то придется нам отключиться. Ну вот, донат инчаха бүгүн мөлтөх раз биллэрди. Ол иһин у них не хочет, чувствует. Мой компьютер чувствует все. Вас-то он за мили. За тысячи тысячи километров чувствует. Сегодня не твой день. Съебись отсюда. Мой интернет. Я, блин, битти. Нет, но нет, пинг ноль. А он это? А он это скачать на он это загружает это он без. Вообще-то нормально, дигина, по идее. А почему тогда так делает? Я не понимаю. Я этого не понимаю. Пинг вообще ноль день. У меня вообще пинга нет, оказывается. Или у меня пинг должен быть какой-нибудь. Я не знаю, не знаю. Что-то произошло, что-то не так. Как-то так. Хм. Хайдах интернеппин өйдөөбөтүм, я не понял. Барыта ыһылла диэн. Так, а миэхэ донат быттаах бааска бион такой дорообо диэбит, быттаах бааскаҕа дорообо. Быттаах бааска хатыр. Просто бааска диэххин просто. Что ты рассказываешь-то? Свои проблемы-то. Дома надо решать. С бытом и надо по-бытовому разговаривать. Быт диэн училы туох тема. С бытом его там ты сбыт. Мы Быттаах бааска. Ол туох. Вася с тараканами, я его ну тему сам дорога. Тахта туох тема быт диэн туох тема Быт, ну чё да. Ёлка, туох диэн эбит олар. Быт. Туй быт диэн диктан. Клоп буолбат, таракан буолбат. Слон буолбат по-любому. Акула диэн буолбат. Тигр диэн буолбат. Быт диэн хайдах буолар тохтоо. Кошка, что ли? А, нет, не кошка. Паук. Паук буолбатах туох диэн буолар. Быт, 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 быт. Ты я не знаю, напишите. Напишите в комментарии. Я сегодня вообще ничего не знаю. Я сегодня вот такой вот, да, нормальный человек. Ханна бутуйна. Он туора Эркюль Пуаро. Детектив иди дугадахт. Ту тудун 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 тюри тюри тюм туду тудун тум тум туду тудун тум тум. Туру-туру, тири-тири-тири, тим-тим-тим-тим, тири-тирим, пу-пу-пу-дум. Так, кто-то пишет и пишет. Чё, чё ты? А, Чё вы постоянно пишете и пишете? Зоханнар элбэхтэр диэбит. Танкаҕа грилинэн биир киһи оонньуулар. Зохан 28.03 диэн. Диэн таһаарбыттар, это ыыппыттар. Стихар? Кто за тебя играет? Повтор? Не поняла, это что за киберспортсмены у тебя сидят? Кто за тебя играет? Тут киберспортики все походу. Да, это киберспортсмены. Одного зовут Симпл. Может, ты слыхала за Симпла? Симпл диэн Россияҕа аан дойдуга биллибит игрок баар. Ну, такой вот человек один. А еще какие? Ну, еще много. Тому подобные люди. Ай, Лераҕа. Трешток называется. Это блин, сываны техпит. Уже все, Рига надо вот. Война! Маша онлайны мин бар, дьонно бааллар эбитин Так. Война хаҕаланна, а? Э, был... Гребаный интернет. Пахай. Ага, бар интернет. Так, я не понял, опять, опять у меня отключка. Блин. Я выйди. Короче, сегодня нам не везет. Не нам, а мне. Да, не тот день я выбрал для стриминга. Надо было отдыхать тоже. Надо было просто отдыхать. Сегодня вообще неудачливый день. Плохой день. Но зато у меня есть охуенные новости, конечно. Но пока для тебя тем было. Үчүгэй баа тухубута харар диэбиттэр нет ити харбат доҕоттор ити ити интернетим арахсан ылар ди сеттен арахсаалар я не знаю оонньуум вроде баар гынан баран о ты кто ах ты сволочь иди сюда Хаалынным дири. Интернетим буруйда. Тоҕо да хырыстым ёкка чэ буоллун. Хаалынным дии иһиттим гынарын ыраатан биэриэхтээтим дальнийта киирсиэхтээтим акаары быһыылаах. Тугид. Hello! Hello, my friend! Hello, my friend! Hello, hello! А тугу киирдэ, тугу киирдэ гынан баран тохтор. Что с ней? Она же не молчит. Ну, ладно, в Дискорде надо поговорить, что ли. Адуки, адуки, давайте позвоним ей. Так, ыйытыым эрэ таарчы. Алло. Кэһэй диэбиттэрбит. Кэһэйдим. Привет. Привет. Hello, my friend. Хайда оҕоннаххын? Ого. А я жестко киһиким. Да, эн с интернетом у тебя как, все нормально, да? Да тебя аха бат. А, мин стримим барбат. Вот он, оонньуум баар. Эх, хотя оонньуу эми задержка сети диэн баран били маннык отсоединение знага хайыр, таккар, көстөр. А чаттаан ничего. А так скорость... Сеп, а так скорость интернета диэн хайатахпына үчүгэй баат көстөр тура. Тонну А уолу? такой в последнее время да, тупина где постоянно. А. Постоянно. Пакеты, пакеты. Хаддары убут, это где Ростелеком. Урут что это, ди? Тоник. Потери, потери. Нормально, короче. Чё, чё тугур тоба диэн лабыт, что ли? Хайыр буолабыт. Игнат, нөрүөн нөргүй диэбит. Игнат Игнатьев. Угу, кэллэ хойутуур нөрүөн. Донат кэллэҕинэ саас хороший день буолуо. Ээ, бүгүн да я донат явно кэлбэт. Сегодня плохой день. Так, туох диэххэ Топ-1 ылыахха. Билигин сразу. Мин буоллаҕына 35 кило оҥоруом, эн аҕыйах оҥорор, 52-ни. Аха барытын бэҕэр лайктаан. Кыратык кыратык маннык туохтаан сыыһыппыт эйим буолар хоруйан. Биһон биир четвердон кило нормально оҥор, онтон уже дальше уже били хүрэҕэддии хүрэҕэддиигин диэбит курдук. Быһаҕынан быраҕан, быһаҕынан атахха хаайан ин диэбит курдук. Атаҕын тарбаҕын ытаан, мунутун куончигын ытаан, кулгаахха ытаан ин диэбит курдук. Пыткалы пыткалы. Вообще в плен ылаллар эбит буолла. Бит манна наручниктан ручник соҕон илдьэ барыытыы барыларын. Атаҕастаатылар да миин манна хаанынан төбөҕө аттылар Конкретно блин ай. Көрдү блин. А, тебе бэйэм да карват күйөн киирдим. А, зря самын. Лучше ее каналчик Оттон эйин кытта оонньоорбун, хоруйан өллүм. Билбэт айында онно мен. Оннук ини. Ити из-за уважения. Так, билигин хайыахпыт. Билигин э, э, миин батыгыма. Сеп, аны мин эйин батыгым. Хайа мун кулук миин батыгыххыны. Мин атаан ыстаммат эппин, короче, ааска мөҕүллүбүтүм. Дьоннор атаан ыстамаккын диэбиттэрэ. Куһааннык ыстанар үһү. Хойутуур үһүбүн, хайыыр үһүбүн. Ким мөҕөрүй? Э, хо, биир табаарыһым, табаарыһым. Тосутя. Бэйэтин бахтыт. Вот, оннук. А то биир киһи көмүскүүр эппит да. Үчүгэй. Хорошее начало. Сразу еще было. Сразу настроение как-то калярский. У меня теперь хоть телохранитель. От Бога. Да. Баалар а так. Угу. Той бахтарай, мутуй. Он и популярный что ли, аҕыс киһи бар как минимум. Аҕыс киһи барды. О, бог, ну ты, да ладно, ты куда тут? Ага. А, мен А я мени соғыттым. Улар. Калимер The best man world thank you. Ытырыам, атаҕатта ытырыам. Кэлэр мына. Кэлэр Атаҕатта ытырхатыы турдахпына өлөр әсте. Хайтала, хайтала, естес. Э, бэм ыстан в конце концов. Багын да? Входящий звонок. А хайа? Интернетин арахсаарды да? Эй, манна тыһа атырбыта дискордум ол иһинти. АФК турбут. Аты көрбүтүм киһи киһиттэн кырбана атыралбыт да. А, бэм ыстанар эппин, хапта. Айы, ваша жестко дьике. Атаҕатта тыраһатаатым бикини. Ытыраммын өлүрүөм диэн ааммын хотя бы атаҕын күнү быһа билдэ олоҥнаан хаамтын диэн ытырхатаатым тиийбэтим атаҕыгар аһары чугаһааппырытан быытан биэрдэ. Өссө манна миин ытырар гынаанда. Демон бац! Ёлка. А туки привет диэбиттэр. Far far away. Здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Чем могу помочь? Тёма. Угу. Тёма. Кимниин Сёма да? А то кролик про. Тоҕо бады? Сёма барда. Ага. Ханна баары? Бу сколько? Hello. Уоҕа. Бар бар бу вроде. Үске. А тут, а чё он такой хаҥата уох барбытта? Ты блин, ээ диэбит ийэ. Ээ да уох истибэтим мин баша. Нет, эн кирен илик кирен диэбит онтон хаҥатах бараалбыта эмискэ бар. Да? Чего? Окей, это. Вот это хаҥарбатый бар ди, блин. Три участника день. Коли? Хайаалла дьэ. Вообще, Дискордтан тахамыраала вылетайдан халла киирэн не билейин. А. Брат игин дииллэрин сөбүлээбэккин да. Убайдыы дьыбык киһигин да миэхэ. Дахт. Брат, акаарыба, акаарыба туох сэлэһээһин. Дорооболоһон. Брат, хайа брат? Да. Билээбэппин дииллэр. Эйин билбэппин им барса. Я же тебя не знаю. Бүттэ бытта. Так вот. Билбэт дьоннорум киирэн манна брат ин дииллэрин абаһа көрө. Туора туора быраабыт диэн курдук. Конечно, дьиннээхтии убайым киирэн маан хайа дорообо дьулустан. Ноор убайдарым дундук диэбэт. Брат диэбэккэлэр просто хайа ааппын ааттыылар. Алло, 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 алло. Алло, здорово. Алло. Дьэ, наконец-то. О, мааҕын, короче, хаһытаабытым сөп. Ага, Эһиги куттарыбыт. ага, Индиин сөп. ага. Ону, эн башан адыйбаккын, а вас, блядь, старый-то должен отреагировать. И хаһыта да хаһыта манна, короче. Ага, ага. Арай истиэккин, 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 потом понял, типа, интернетом пора, блядь. Ага. Тохто, тохто, я донат кэллибэт. Ага, бакер. Удачной охоты, стая 9, Кузьмин Наумов, Махта Болтон. Удачной охоты. Сара, сегодня что надо подарить, да? Мы самым охранявшим... Скатерть, ты надо подарить, да? Примерно. Метровой, да. На, нормальный Скатерть-то. скатерть, вот, вот, Билбэтим. скатерть, скатерть, да, скатерть. Метровой дуу, обычный дуу, пленка На, дуу. Обычно метровая им было. Пленка на двух полу, отсвечивать им будет. Мне на камеру надо скатерть. На камере скатерть надо. Ага. Чё? Оккёх скатерть, да. А, Го, да, хромакей. А? Смешно, смешно. Нет, скатерть обычный, красивый, обычный скатерть, который не отсвечивает цвет. Ага, билбэппин. Я не покупаю скатерть. Это был бы пыт, конечно. Мин столичка отталачу. Столичка гиряну, ну горану. Ну, вот этот. Э, чин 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 чан. Каталар, мин каталар атти. Угу. Эти корректор. Ты киро. О, Так. А ту... а, Ким это? Зохан Чпохан? А Да. Туки. Кая? Туки? Зохан я играет. Был в сети 8 час назад тебе. Тон кир. Легенда, го, хакер, мен. А, Только запускаешь, понимаешь? я жесткой бубу кыһын ура. Э, Я А, такой ну, да, ну да, так, есть, а чуть-чуть там. А то жестко ты ким эрэ питаска жестко тылыр буолбут. Э, эти жестко тылыр эти конкретно эти дейин диэбиттэр. Алынар буттар эти. Оны ин заблокту хатаабытым, он хатаммат это. Вы не можете заблокировать этого человека, потому что он тоже стример. Вот так вот. Потому что он охуевший дед. А, МТС-тан туох кэлбитэ. Будь поосторожнее, мы можем вашу твою свинку забанить. Компания МТС. Молчи, придурок, 9 это. Он говорит, хэп, хэп, хэп. Я пошутил, никакого бана не будет. 9. Так, Чарик Ирина, начинаю стрим. Дьара, жестко Да, да, да. А чё компьютеры сыаната хас диэтин? 1,5 миллиона диэтин да. 500 000 диин да. Оттон 436. Отон туох эрэ буолбатах, компьютер эрэ буолбатах, барыта, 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 чисто барыта. Чисто барыта. Мониторы, мышка, олоппоспун эмиэ, олоппоспун, а? Э, хоспун аахпакка кады бүтэр. Остуолум ааҕыллыбат холобура. Чэ бу аксессуардаттан, аксессуардаттан холобура бу игровой олоппоһум ааҕыллар. Олоппоһум хэттэ тыгынча, просто хэттэ тыгынча. Чэпчэки ыллаам. да? Ага. Ото мин чэпчэки ылбытым. Ну ты же Зохан, бля, ты же дорого должен все Отон чэпчэки биддахтар ди, понимаешь? Уонна боллаана лампалараах батаҕым, а так бу маны микрофонум, стойкаларым, туохтарым, мышкаларым, уонна туохтарым этэ, мониторбын, системниктибин иин бартааҕын 436 тыһыынча уон таҕыста. Ай, вчера готово Ребята, всем привет! Я Рак, Киприянов, Генджу, Егор, Сабо, Галина, Батыр дорого буолуохтундааттар. Оттон бүгүн чатын наһаа элбэхтик көрбөтүм буолуо. Э, сымыйалаатым. Бу Зохан диэн киһи дьаанырабыт, атукилаакытта. Билигин стрим снайпердер баалыхта спокойно киирин биһиэхэ атуки баа барыгыты пидискитин тарда нахуй диye. Тоже Барды. 436 буолбат эбит. Оказывается, өссө биир биир эбит. Өссө ол кэнниттэн били маарыын аахпыппытын кэнниттэн 30 тыһыынчаҕа өссө туох акаастаабытым. 64 гигтаах туох этэй? Флашка. Аха, озуу акаастаабытым. Өйдөөбөтүм, ол биири 64-тэ. Хуох 16, тут иккилээхтэр диэки. Хуох онуктар бааллар да. Вот эти иккилээхтэр бааллар да икки. Ону биһи для красоты үчүгэй баатык били уоттаахтар бу с подсветкой. Для красоты үчүгэй баатык көстөрүн курдук биһиги буоллаҕына түөт с подсветкой по 16 ГБ ылбыппыт. Красоты. Ото для красоты, ага, оттон именно үчүгэй баат көстөр бу маны уот күүс им бәтэ. Материнкан там уоту күүһэ жесткай, водянка, Ону кытта буолла видеокаркыттан эмиэ отсвечивает. Компьютерин иһэ зодиак буолар да, короче. Короче, оннук буолар аа. Барыта уот күүс буолар. Ото ону хайыгым кэллэҕинэ, кэллэҕинэ обзор устуохтаахпын эдэ тиохтет, мун тока кэстии олороҕун елка. Ээ, Бэйм кэстии олороҕун. Мадына бар, пиддес буһарара болу диэбит. Туга, туга, туга? Да. Сема соққын ә. А? Соққын де. Э, күтик даҕаны. А, загрузка Ладно. А, э, ити ПК-ты мөлтөх. А, ты туора Sega Mega Drive. Ким не это? Sega Mega... Э, хох, кике хох кинени Pentium, Pentium 1, Pentium 1. Pentium 1. Ити... Здорово, здорово, Санкен, привет, ребят. Топ-10 киирдэхпитинэ киириэҕэ. Ити инник загрузката бытаан буолааччы. Так что я сильно так не буду модерить 9 Ага, хорошо, Сабо. Так, ну что ж, чат рулетка. Маатырлаабакка буолаата. Миин манна туохтарын көрөллөр. Дети тоже смотрят, эбит, оказывается. Мин табаарыстарым көрөллөргөр, ону кинилэр оҕолоро эмиэ көрсөллөр эбит. На ТВ тоже включают, поэтому это без мата давайте. 50. Ты если что ли в нем? А, вот, у меня ни разу не было такого, то, что игра не заходила. Ча-ча-ча-ча. Загрузка туга? Это я просто не помню. Я с вами играть не... Я с вами никаких дел иметь не хочу, дем барган. Это агенты боллады. Оны главное дейзи булыр да. Атны. Парза карайса не булыр. Зохан стримнан бүтэн да уже пока на месяц. Ага. Э, Зохан деген регион. Ә билбэтим. Ханнара барабын инде алты шестой седьмой час сидит стримит. Билбэтим кини научу барабын диэбит. Манна куоракка кэллэр буолла. Наабурап манна кэллэр. Чэ Ливайдыққа. А, Ливайдыққа. Он не успеет 9 секунд қалды. Ону боллаҕына регион манна кэлэр, а так ПК-тын ПК-тын хаалларар быһылаах просто. Ну ми миэн кэлэр дьар булуһум бир. Ми ми миэн кэлэр бу. Тэҥҥэ киэн совместно манна олором хайыппа. Что-нибудь придумаем. Придумаем. Знание его. Оны комп клубтан ең қаячык бітті онно. Анар оны кына деді. Компьютерный клубтан. Гаман билген компьютерный дар арылып да, вот в чем вопрос. Арылан, ага. Только барты QR-код. Ан QR-код тахын да ким? Хух. Да, а бу егин, бу егин боллаҕына туох диэн ди. А бу егин туох диэн тур тур ди. Ты на войне диэн тахан тур ди. Это нормально, да? Я Он перезапускается. Я перезапускаю сейчас. Хотя, харбя харагыта компьютерым за хая ди. Ким компьютер, эн компьютерінде? Ан харбя харагыта компьютерым хаялар ди хайда. Тоға мен компьютерім үчүгэй, мен үчүгэй көстөн тур. Ду туох диэтим тохто тохто туох диэтим туох диэтим туох тахалааппытый туох диэппитий Туох А сэриигэ сылдьаҕын диэн. QR кодун тоҕо диэн. А QR кодум оттон отут тиийбэтэбин дии мне некогда. Бириэмэм тиийбэт. В смысле некогда? Там надо сериалы смотреть, фильмы, монтаж, не монтаж. Сезон какой-то идет там, Comedy Club надо смотреть немножечко и так далее. Немножечко трени там, немножечко книжки надо почитать. Ай, ханнык кинигэ жаны билин? Ким бэйи да. Блин, папам, блин, блин, папам шуккалаатым. Блин, папам. Ото баалар блин ылбытым. Бүтэһигин хаһан аахпыккын кинигэни? Бүтэһигин буоллаҕына бу айын туох диэн аахпытым, короче, ынырык үчүгэй. Сахалыы. Хуох. Суох нуучча киһитэ һэп. Гынан баран хуох туох диэн этэ. Кэскил диэн этэ һэп маннык икки эрэ страницалаах. Это аҕыйах түөрт биэс алты да. Хуох. Туох короче якутский криминал туһунан. Ким эрдиэн атта этэ ёлка. Короче, били Короче, бөхтүү дьибики били бөхтүү А, оны баны кэпсээннэрин слушайдары хурбит. Да, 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 да. Оны хаддах булбуттарын хайаабыттарын. Онно боллааны гамануччалы гынан жестко интересный. Өлин даже хөбүлээммин хөбүлээммин иккис чааһ э атын туһун бу иккис чааһ бу ыарахан. Короче, атын кинигэтин бутум. Ол же автор. Кимер диэн аттаты. Хат борстой бааттаах. Николаев Кимерейин диэби курдук хаддара. То борстой бааттаах. Бу манна этэр залба ким диэн эбит уолу көрбүт. Онтон Борстой баата. Чэ, Кира Чурчанов полар эбит заебал. Ото бардыбыты. Баттан, Ото баттаабытым Ой, ой, ой. Баттаабатаххына, баттаабатаххына. Шукка, шукка, то баттаатым. Сюма баттаабатаххыммыт, эн бүтэк баттаатым. Мин бастаам, мин Ким баттаатым. баттаабатаххытайка? Ээ, ол бастаа туги баттаата. Атуги буруйдаах, атуги эппэт диэ, оонньохпун баҕа баппын диэн. Хо, бэйэтэ баттар, онно биһини буруйдаах оҥорор дии. Оннук гынар. Жестокаль бааһарааппыт вообще айахпатан буоларым манна. Туох диин? Жестокаль бааһараат вообще мунаал муорам. Вот ону мин буолла били туох диэргин бутума. Били били харсыгынан бар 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 ату гитте муна ман санокка бар санокка түгенин бар ханады мили алар аны жама мыталар алды кымана тоба динге. Кидак бутон том голланы кайыбы тапта. Компес була кадар. Атуки вышел из чата дингелер. Вышел, удалил из друзей, да? А, вы были заблокированы, именно. Мен кидим була. Айо бэм төбөм, айо бэм төбөм таккасты дейді аңа прохадар. Давлением таккасты ну-ка. А так интернетим бар сигнер, э тупигнер да. Ага, ага, жестко тупигнер бүгүн. А мен стрим Ну да, мен стриммин барча ара ыстым ди. Үстер аксалында тугум. Тугум это ОБС-кам отключен от сети. Василий Егоров диэн эбит. Ол авторын. Василий Егоров диэн да? Били били туохха буолбута, били били кыыһы туохтан буланаллар им били туохтан. Били чочур муранта. Ол дьиннээхтии буламмыттар да. Дьиннээхтии буолбут туохтан. Ол дьиннээхтии үллии дьүбүкки уруй хайыр. Били дьыалаларынан раскрывайдамы дьыалаларынан. Тоҕуон сылларга им буолбут короче туохтары. Жестко үлэлииллэр эбит а так. Ааҕамаан дьиктиргээбитим ди. Оччолго туох иин хуох буолла ди. Оччолго сотовай иин хуох буол. Оны конкретно булаллар эбит. Үчүгэй бааты булаллар. Оны хайда булал булбуттарын хайда булаллар иин барыта үчүгэй бааты куруллубут. Хайдар интэриэһинэй баар. Захватывающий баар. Да. Мен хотя пар айтал саха диэн киирдэ. Здорово, девственники диэбит Аа. Бүгүн уоллара секстабыт буолаах, онно олох бэйэтэ хаана сыпылаа. Здорово, Аа. девственники, блядь. Айы, чего киирбит. Это гарлипу. Тохтехпити. Ханна ороди? Уол үөрдэҕэ дии. Э, тохтоо, зоохана кыраппэппит бу кии худняматык түөбү. Эс, Пайнак, пайнак, пайнак. Ча, ладно, им батыха инде. Тоҕо мин ынырык үчүдүк түһэбин? Атууга билигин аҕай 12 киһи түһэрдэ дии, хэптэ. Вот мясо түһүккүн надо. Ату уонна өллүбүт. Икки раза. Пятисекундный бой. Ранговайга ладно, Мой убийца, хуох ол буолбатах, мой убийца буолбатах. Атын этэбин. Оу, ребята, бяҕат воюйдарын меха манна кырдык. Хымыялаама? Да. Сымыялаама. Туохтаатын эмиэ күттүн да? Хо-хо-хо. А, хата. Дома не грузит. Что не грузит? Дома. Это как столько запускается. Если плашки придут, мне отдашь, да? Пару плашек. Что дать? Плашки, плашки, знаешь, что такое плашки? Туй плашки диэн. Ладно. Туу этэр эбит буолла. Бля, хара албат робот, он вообще джем Майнкрафт буолла. Майнкрафт это моя жизнь. Майнкрафт анньын да зохон. Ох. Бля, на Майнкрафт вообще. А, это примерно билэбин. Атаҕа оонньооботоҕум. Ютубка көрбүтүм. Атан икки күн диэн көрбүтүм ааҕыллыбат Я теперь деребас ДБС диэн уружалаахпын. Анна? Уу, чэрэ тыксара да бу. Өссө уу диэбиккэр абы ныр курта уружабыккын диин диэн этээргин диэн аамы кигээргин Хуй. Я теперь деребас нашел ДБС теперь. Уу диэтин дерун. А, кугам кыйдана. Йокка сырайдал быт я батчик сылга. О, жаным манна. О, чум. Кэбилэнэ дьон манна. Бабын. Ага. Чэ, бэлэмҥит да ким ким да өлөр да ким даҕаны. Чао. Мухтары, ыксаамары. Туох куһаҕан санаалаах киһигин, хата киирдэ киирээт да дьоннору өлөртөөн киһи бар. Так же плохо, так же Доктор Айдар бар, тихо. Поехали. Просто холодим уже. Эй, ёлка. Дьаабы дии. Мин саҥарбат им буоллум ииммит специально. Специально. Аҥата оҕолоробун ииммит бар. Тыыммакка даҕаны. 15 мүнүүтэ. О, Дара, мин фейк бырахтым. Сүүрэ дьала көрөбүн биири. На. Бу дьиэ бар. Фейк, фейк түһэрити. Ытылыр батагара. О, хайда иликини. А, да, ау, о, нихуя в натуре. Он хайсан ыраатта. А где я? Хайса жыл. Апа. Шүдір бала отыр. Шүдір бітті. Ээ, мин күлүдии дьэбэ. Самый түгэхчэ слева муннукка бардым манна. Снайперкалаах Да, чэ. Корректно тут. Снайперкалаах да? Дьиэ муннугар барда. Игорь бар буолаах истэбин. О, мин бронигым хоҕо битти. Броникты булунар миэх. Э, булуҥар диэн буллахытны таарынар. Меха бар, меха бар манна. Зохан кадар. Угу. Ыраах баа дьонум. Атуги көрөхана хадара. Ото. Саман шөйбүн. Шөйгүн долу шөйгүн да. Тулутту хучамын. Атуги атуги башы куһаҕан диэн хук буолаахпыт. Хох бо. Наар шөй буолар. Шеби шеби нинди. Охсуун кэ лаллар батта хадакан. Тохто бу дьиэҕэ бастакы тээскэ баар дуо иккискэ дуу? Иккискэ баар. Аа муннугар. Бастакы уровеннааҕы этаан да? Иккис. А я бастакы уровеннаахтан. Оо бастакы уровень. Буллун да, буллун да. Оо иккис этээскэ булбатым. Кэл, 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 манна, манна кэлэр миэхэ. Иккис этээскэ таҕыс, уонна манан саамай түгэх сүүрэннэ. Угу, угу. Ол утар. Кыра. Аа, оннук эбит. Махтал. Ыталлар миигин. Стрим снайпердер бүкілді ме? Хаттаттылар да. Хойлаттан Онно дьоннор бааллар аха. Таһдьатта тыллар быһылаах. Ханна баарый? Ханан баарый? Аа. Понятно. Өллөр бит. Так, давайте, давайте вот так вот. Всем привет, ребята. Я, извините, я Так, а, хорошо, здорово, кролик Бро Джуниор, здорово, кролик Бро Джуниор диэн кимий? Анкейн кабит. Фанатым. А только мен фанаттах. Бар фанаттах. Можно. Так. Апа. Апа. Жесткий кипиш. Өссө бар да, өссө бар да. Бар, бар. Ханан баарый? Хорошо. У меня. Да? Ох, мин дьиэм бар. Эн дьиэн үһэ да. Хорошо. Иккискэ да. Молик бар да. Өлөрдүм. Сразу өлө да? Аха, ата иккиэн өллөр. Манна компенс бар. Компенс да, ылыам мин. Бар бар бар, чего? Ана бар бит компенс бар диэт. Жаабын ийэ. Ким наглый баке. Денник билиҥҥи оҕолор, инниктэр көрдүүттэр. Никакого неуважения. Никакого уважения даже не, никакого неуважения не Компенс же, то что я мог сделать? Компенс фас. Увеличка надо да ехать? Увеличка надо, хотя бы нуби. Чама. Хотя бы нуби. Вот автомат уже на вбрасываю. Ёлка. Вот, еще, еще. Ничего страшного. Скрыс парлым, как увеличка. Угу. Так, лайков мало, лам мало, ребята. 150 лайков. 200 лайков ылбатахпыт на стриммит арахсар билигин. Хас мүнүүтэ хаалла биир чаас 38. Так, 38 даҕаны 10 мүнүүтэ туохтаа этибит. Блин, 30 мүнүүтэнэн өссө биир лайк ылбатахпытына бүтэбит уже. Где, где, где? Вон, покажи молодым, как надо играть, диэбиттэр. Тяра. Ытыалаан иһии зохан диэбиттэр. Эс кими ытыалыахпыный? Биирдэ киини көрбөккө Куттаналлар дии, бар дии. Куттаналлар дии. Ну... Вот, а чтобы пострелять, надо сначала увидеть кого-то. Ким да хукпут? Тугу тобуный? Көрүнэр манна, доҕотто. Дикичан! Хаппа! Блин, сарайга Ну, такое бывает. Эх. Так бывает. Чуручан, но не Джеки Чан диэн буолааллыммыт. Оната. Э, миэхэ так и так баар этэ мантыка. Ииттибитим дуин буолт. Манныкта ылыахха. Үтүө был вроде. Здорово, здорово. Так, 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 так. Угу, сумочка есть. Можно поесть. Все хорошо. Да я готовый был почти. Не, не, тоже Это почти. Бардыча зона. Зона деп. А только что мне надо ехать? Да, манна булик пәті бар, деді. Ол бакыри буликтері. Местем ох. Бу буликтертен не касты дьоннор эбит Топ-1 лында Зохан. Олам элбэхтэ бут. О, замена начинается. Хо-хо-хо, это бүгүн буотах. Э, в смысле только вот стримҥэ буотах, вне стрима. Зохан бэһэ... Ата хасыр дылым. Эбиэккэ, эбиэккэ, а? Зохан бэһэ Жанналыын олороро дидуо диэбиттэр. Ага, ага. Ата велик диэн, ити Жанна диэн. Ити аатын хаһан олордор эбит ол. Оҕотун аатынан ыдьар. Били кыыс оҕото Жанна диэн, ону, ону кини установкалаан холбообут хайдах туу, ону били. Ол аатынан ыдьар. Не понял, но очень интересно. Так. Ааккын сменить можно эппит, папка. Ага, ну там где деньги. Ону буолла мин билбэккэ дьүрүм дии. Өр баҕайы. Ким дэппэтэҕэ? Хымаранда. Эһэ уларпытым уже. А. Зохан якут тему бутум дии. Зохан 9-2-1 диэн тиммит. Барбаат. А, иди, кстати. Того 9, 2, 1. Того именно 921. О, матакер. Тохто, тохто. Кэлэҥҥитий манна, кэлэ дьарый. А то мне скучно диигин да? пишет. Здорово, всем привет. Потом ага, Бля, кемет. Ытын хайаан кемер ПТР. Ура! Здесь верили, вот. 200 лайков добиваем, ребята. Чтобы стрим продолжить. А? А, битер, мин так и так өлөрөбүн. Блин, жесткайдык оонньообутум. Снайперынан жесткайдаабытым дии. Икки киһини өлбүтүм, онтон биир киһини өлбүтүм. Биэси бит киһитер бу. Бу киһитер, бу киһитер. Өлөрөм билигин. Отаҕалый. О, молодец. Вот вам. Биирэ сыра дьиэ барда. Олору бытсаһан. Тоҕус Биирэн да Тоҕо кролик бро убил диэн буолаалла? Тоҕо ийэн этим. Таптым, таптым, таптым. Конкретно таптым. Э, билигин дьаабылыыр атуки. Олохторум сайдым. Биирин сайдым. А мин суулларбар эн дьайбыккар Дай мне атуки, блин, блин, мин да. Какой страшный. Страшный человек, да тоқта мен сайым эрэ мин. Сейчас покажу. Зрелище көрүн эрэ. Ханна бар манна бар да? Дьиэ иһигэр бар. Дьиэ иһигэр да? Бу кыргый Улахаҥҥа. А улахаҥҥа да? Манна баар этэ. Билим бэппин көрбөппүн. Сахан олорор буолар. Владетин бар тоттон диэри. Таптым а так. Сыт сыт. Ханна ари? Ча-ча Хайабын тардайсың. Аа. Хайса хайа. Силим снайпер эбит, аха Гаврил Яков. Снайпер деді. Угу. Просто түбэстен. Просто түбэстен. Оля хайдах барадан А, просто просто меха билим меха туохтаах без задержкалах. А кролик буруону стримни олорон да съема? Мен аха. Блин, он стрим снайпер дехтернеп, кстати. Стрим снайпер дандар. Э, стрим снайпер датыннар. Это, блин, уже можно. Блин, блин, атуки барди. Сейчас уже как бы им можно. Я не против. Гама үөрэн алаллар. Эхо, гынан баран, гынан ба үөрэн алаллар, хинник гынан баранна. Шүй батык бэһэлэ батык стрим снайпер даты үттен баранна. Аныскы отоҕон юдер кэмҥэ стрим снайпер дэхтер. Жачча иэдэн. Бан бан Отон онткаан үөрэтээр так. Аты меха задержкалаах. Симми мен булбатта. Көрсөктөрүнө баш. Тотор мен болик испитим да буохту. Хайдах ааккынлар пыккыны диэбиттэр. А туох тугун? Донатиш. Сахалы. Ыраастанаҕын. Просто QR кодтаах була. QR кодтаах булуктаахыт. Оны оллаана Оны оллаана туохтаах булуктаахыт. Хааның анаал иһин туттараҕын? Асыырдым маҕаһыыҥҥа. Маҕаһыыҥҥа. Ладно, ладно, съема күллүн диэмин. Ити көрбө. Съема соһуйарбыт, соһуйуохтаах. Ол этебин. Ада маҕаһыыҥҥа анаал туттарыаххын бүт чаабылна. Ада бу. Съема хаддар буолар его сен хаддар киһи буолахат. Ой, бля. Как так можно-то? Steam якыты диэн баатыса. Угу. Тугун диэн ол баар олоса. Чокка иниктаахпыта. Жестко. Креатив. Steam, Steam якыты да. Steam. Кимин Getfinsin иниктаахтылар баатыса. Тугун минаан Getfinsin. Ау. Кэллэр манна. Бааллар бааллар. Эмэлэдилэр. Дьаабылаатыҥ дии. Аа, пахайнага. Ба иккилэр. Атуги. Атом сигин. Атуги. Атуги вот. А бу да. Аллым аллым. Аха да вифтарлар. А, каяка зона бар бапытта. Ора хадан. Онраттан не билер. Атуги баттина кыдырда. Э башы атын кирдер кибетте. Бесі, өсі, чугует адай. Блин. Эти бар, көр. Ане биһитен тэйимэн, биһитен тэҥэ жахнаны. Вместе маннык ментально... А то кинигит дерем бит, нигит тейни бәтин кыбытаз биди. Мина атугит атугит тырыдьыхпын надо мин короче. Регионы менек бара алат постоянно. Да, а, бу жердер бу такой бу мостан раттыр. Хо хо хо. Мин икки сэтээскэ таххар бар бар этэ киһи. Бар бар этэ. Хуох хуох атуки ду сёма ду бар этэ. Право. Право саяллар, но мы можем впервые. Блин, те узоханар бичонор манна ректоры. Атуки стример бота Мен до. мостанан торадым. Кырабаларанскай у него челлендж пистолетинэн өлөртөхтөөххүн биир киис 100 рублей охтубут киһини өлөрдөххүнэ ааҕыллыбат. Ээ суох, оҥорбоппун челлендж буота билигин топ одиҥҥа хайыбыт. А, нихуя ты зажрался, бля, оҥорбоппун. Миэхэ биэриҥ бля, туохты. А, пистолетинэн, вот пистолетинэн, пистолетинэн ыарахан буолла. Битэлэ, битэлэ, да хата хата, абаппын диэри аба. Вот пистолет. Миэхэ биэриҥ туохты бля, давай. Вот он маннык буолар буолла. Мин пистолетинэн өлөрөрбүн өлө алан бараммын. Оны манаам олоруом ди чааһы чааһынан эһэ үнүгүтүн. Итан өлүмэ. Ото пистолетинэн хадды өлөрүөхпүн онну хатаабаппын. Биһэ таптып таптып таптыбыт таҕыс ин диэбит. Онон хүрэн таккан өлөрҕөн ин диэбит. О, добив табаккын диэбитэ. О, это добив это когда он лежит же, а мы можем же... А, охтубут киһини Чуть-чуть покоцать его. Хасыр да эбит оҕолор буоттары кэһэтиэм этэ пистолетинэн атаки. Ол ол бытты. Хасыр да биэрэр. Николай Нестеров хасыр да хасыр да биэрэр. Болар инник келин. Э, били хатаабаппын, кыдьыктыы хайабаппын. Лучше дьиннэхтүү өнньөтүм. Эрчиллихпин надо. Я же и так плохо играю. Иһэллэр ол. Моста полевой. Э, уунан тутан иһэр бирки. Хайа иһэр Көстүбэт ээ. Бот что ли? А бот быһалаах ити. Автор кэлдьэ кэллэр да? Мин тугум дальнейм хох. Хорошо. Да хорошо, да плохо, конечно. Дяра? Ты его вырубил? Да. Там еще, кажется, есть. Лайки ставим, ребята, лайки ставим. Хантан болтовкалааты ми. Ай, а, я турар турардым. Это не бот. Хаяа турар, бу утары хаяа. Мин көрөм турар сиббет. Сөп, хорошо. Инне киһи арбахтаах. Сөп. Хайыр дүөр бар да? Аха, основном бар. Балкон. Бибие бар. Кэллим бэйдэ. Захан зверь. Хайдым. Хорош. Добил. Но... Так, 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 у меня донат. Гост як это. Зохан Зверь 9. Ага, красавчик махта. Спасибо. Жандар лоббиге өлөн баратыр да. А? Зохан Зверь, красавчик, махтал. Жандар өмүрдәди олорду онда. Оны оны бидде кило. Кими кимиделер бетеді. Хепке тага нинди Жа. Эс зато Я с тобой согласен. Енді Отон эрилэһэ тубун бу. Ол звери звери бэһэт өлүрүхтээх будах бу. Аһыныгас киһибин буолла, аһынаммын өлөрбөппүн. Эһи курдук дьиикэй буотах буоллам. Ого, астыгын диэн тэрин. Тугу тугу? Астыгын да. Астыгын а. Үчүдүк хатан барар лудан ходу. Билбэтим ээ. Ролтон. Ролтон диидэр. Тохто. Блин, топ один. Саҥа баконньон. Битки звоноттар да? Ангаргалар. Индин да. Тундох. А, не хаалбытар буолаахпыт. А мин бардым инне чоҥ. Өлөрдүм, өллө сразу тиги. А, мин кролик брону манныгы дьэрэппин Чок катар буобуккун бутут чоҕуна. Ну да. Ат атуки тугунан МК-нан ыппытын. А я хотел прицел и надо, да? Төгүстүг дьэрдиэн угуна. Мин сайгалаах дьабын вектордаах дьабын. Бу бу топ-1 лыхкарда бир хала. Этики эйгин эйгин татлас бутаптыр. Атугин маннык көрөрөкмүт. Бар быһалаах даҕаны. Я не вижу его. Өдүк быһалаах ньаарки. А бар эбит өрүснүҥэ турар дии. Өрүснүҥэ бар да. Ол метка мигэ турар диэппин били видеоҕа. Үрдэ мин дигитэ. Хорошо. Дьара съема. Аяр. Ол тур. Көр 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 бар битти. даҕаны. Таптым. Аян саян. О, блядь. Ытастым батта. А, ты на аяқ поди. Типа. Эмтene хәҗер бу. Бу я Да ну на! Да тебе ты рекайдавата то хайдах чата. Или что? Я же в голову стрелял. Нет. Блин, а там мой дядя вообще. Все, пиздец. Ёбана в рот. Абы. Чё? 630 урун хайбыкын. Иди биким бу ки. А? Жестко биким 630 урун. Мен хатык чумо бадгон не болдум. Ёлка. Да, ты еще со мной хотел потягаться, Инди. Бытты. Говори, я еще уровнем меньше тебя. Я мало меньше тебя играю. И 6 киллов набиваю. Ну, а делайте вывод, дорогие друзья. Молодость решает все. Понятно. Молодость чем пиздец. Чебен өнө бүттүм олтор. Тухи тугум бар битал уотум барал уотум барды. Уотум бараксал. Э уот барды уот барды яха. Уотум уотум я раксал деди. Вот такта. Токток Көрдүң төт. Оолум. Алло алло ихлер де уотум барал деди. Раз раз. Тоқтата, у меня грузит, у меня грузит хаяты, то... А, уже калялла. Атаға лита бак көрдүм бута. Ой, бля. Дискордка Николай, өттүм куда? көрдүм. Иди, ну. Дискордта. Да, Искайрт. Скриншот өттүм бите. Ой, бля. Тугуттун тугуттун да. Илите атаға Там Дискордка. туалет, туалетная бумага летит. А, жабыт. Че нормально, девка, прям. Ха, не. Все нормально. Это нормально. Мин көңүл киһибин тугу баҕарар гынабын Ыйыта барбаппын баҕарбыппын толоробун Аныгыс стрим арчаным тардым. Ладно, ладно, сүйі. Понятно. Чаңын тардым деп. Сүйі. Аныгыскы стримге. Бу стримге Да. бота қой. Бу стримге чамын тат. Атуки барына. Кем тура где-то доеха. Аныгы стримгер чаңын тардым деп. Кем? Күлбүт онна. Сүйі. Сүйі Сүйі деген да. аттақ. Астана! Тоқпа бит. Ладно. Деп петтер болла деп. Аппарны. Рожок, я, рожок, все, понял. Дядя. Рожок, творожок. Инстаграмный уровень, а мен инстаблогер бына, если что. Вообще-то. А мен марыңы кинге мен ағылыр овны. Иккиз голова тут. А бойы бабы ағылым бітеді. Вот умарақ салы ден обай. Киниге ағат. Вот умарақ салы ден обай да. Так, Лайфхак. вчера Никон попался, прогрузи. Он Бу үске түсті біткіжік. чепуха өскеге. Ай, канако. Ай, б, хауттан жестко бу. Да, бу парашют барки бар, мәдди сетен. Ба, ким ха, тоқта ким хампат, э, Ол бор бар бит тур. А, по клавиатуру ты хана да дери. Эй, пистолетін оңоромун да чоч челленджтер. Сайбаттыр бу деген түтүл. Стрим лагает, көр чаты дебитти. А, бро, давай после этой катки пойду спать. Все, понял, бро, давай. Мгм. Блин, эме аргысы пыхлах тугум стрим. Да. А, типа запись эме холбон тур Зачем запись-то, елки-моталки? Конечно, после этого стрим лагает. А, мен запись холбон тур, ну лине ведь. Понятно. Блин, что было дота. Эх, видеопоток поступает. Так. А чему не мека арватык барнеребим хала? Зоханга это стрим жестко разлагает. Даже меха уренерелер. Угу. Да, пистолет лахым бабакын да мына тоқ өтір Пистолет тоқ, пистолет өтір. Түргенеге өтір пистолет. О, бар меха. Ха, туа глок бар. Меха болланы туқ бар. Ол глок маны автоматом өтір. Прррр, прррр. Эх, ох, мен... Я же хитман. Я же жесткий. Ой, блядь, чё хуй знает. Это так, заебал. Тоқ тек блин. Көр бу. Где урдук? Көрдүң да? Это что? Ага, татах. Хадна бар ким бил рәсім жатыр. Э, блин. Э, маныл бат эппинен хазыр. Блин. Стримим лагает, где то он не Ой, каналида. я не знаю, ребят, но ненадолго. До 12 им было. Орех быть. Если донаты будет нормальные, то подумаем. Маны каярбайды. Ай, быстрее Стрим заходи, лагает, только. стрим лагает, Биде- лагает. Ну, я не знаю. Табылды Айаха аллар да не? Ая аллар да не? Не дел? Александра Ауз мағын кездер деп аркар. Үйәде бұл ангардарға да. Это ханыр ол деген жерде тавадыгын туран бадыга. А, короче, 200 лайков был, батыр, стрим Жакет. вырубаю. Бу жакилде. Хорошо.